Ngavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire, ni MCAs bamwe ba kaunti ni betithitie na mbere rwaria nindi na thirikari ya kaunti ya Mombasa bwegie ugoti buria bwithiritwe bwikairwa kimuguka bubwite undi kinya atongeria ba kindini. Ruteere rwa mbwa bethire bakinyira kia kimera kini ugwati muno muno kiri nthuki mbithi. Nyuma ya kaunti ya Mombasa kuringa marubuku wendia bwa miraa na muguka kaunti-ini iu, ngavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire, na aria kimera kia muguka kithera kikienda kubuka thaa, na watanirite na atongeria bangi ba mbunge ya kaunti, no kinya ndene ya kaunti ya Mombasa akienda kwariria untu buu. On behalf of the people of Embu County. Akiaria, ngavana uu augite baikinyitie Mombasa akienda utigira ni bakwariria muguka, na utigira nindi utikuringwa marubuku, akiuga ni bakwata mbaru mendekithia utigira biachara ii ni kwithira igita na mbere indi kuringana na watho. Muguka, which is what we grow in Embu, and which is also a variety of miraa, is a stimulant which is also a scheduled cash crop in the regulations of Kenya. And we have come here because, Your Excellency, our concern was how do we coordinate the trade between Mombasa and Embu in relation to muguka, and we are happy that we've been able to discuss this. Nongelete na kuuga ni bakwata mbaru kinya utigira kimera kii gitikwithira kitumairwa ni antu banini baria batikinyithitie ukuru bwa miaka 18, akiuga ni untu batienda kinya bwithira bwikarika kaunti-ini ya Embu. We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products, because it's a stimulant, just like alcohol is. We must ensure that it is only consumed by adults who can be able to make reasonable and objective decisions. Mbarire nongelete na kuuga kinya bakaraniria na utigira ni bakwatanira na akari ba Mombasa, akiuga ni bweyo kariana ba ntere iu ya baria bethirite baikarakia ana ba kuuma kaunti ya Embu na utigira batiutumira kimera kii. We fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the muguka trade here in Mombasa. Mbarire narikitie na kuuga ni bakwirigira riboti ya kamiti iria ibuthitue ikethira nindi ikiyana ntaira cia utethia biachara ikwithira igita na mbere na njira iria ikethira ikiguna kaunti ici ili. Aria nindi ki kamiti baili bayo ni bakuma kaunti ya Embu na bethira bakirita biachara ya muguka kaunti-ini ya Mombasa. Your Excellency, we thank you very much for the decision that you've been able to make. We are looking forward to the committee that you are going to establish tomorrow, which side of Embu County will be represented by Paul Njiro and Regina Mboshe, who are both traders and representatives of the traders from Embu County residing right here in Mombasa County. Anthony Akie, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sherif Nasir, augite batina thina buru na wendia bwa muguka, indi kiria bakumakira ni kwona ana banini batikinyithitie ukuru bwa miaka 18 baitumaira kimera kii. Hatuko katika jambo hili ili kuweza kufinya uchumi wa eneo lolote. Hatuko katika jambo hili ili kuweza kuumiza mtu yoyote ambaye kwamba mwenye kutaka kufanya biashara, lakini tuko katika hali ya kuwa ni lazima tuweze kuwastiri watoto wetu. Kila siku hatuwezi kuwa tunaangalia mavideo kuona ya kuwa vijana wanabeba mapanga. Kila siku hatuwezi kuwa tunatiwa katika vyombo vya habari ya kuwa kuna watoto ambao kwamba wamepelekwa Potris, watoto wamepelekwa katika rehab centers tofauti, kisa na sababu kiwe ni mambo ya muguka. Nongelete na kuuga bagatuma barua kiri ngari cia matatu iria ciethire igiukuma Mombasa utigira buru batiukamata miraa, na miraa ithire ikiana ngari iria ikumenyeka, kenda kinya naria ikwithira ikakua bethira bakimenya inaku kuongwa. Ule uamuzi ambao kwamba tumekubaliana ni leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo, wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria, waamue ikiwa wameamua wanataka kugeuza, hawataki tena kubeba abiria, wanataka kubeba miraa na muguka, ni hiari yao. lakini watuambie ya kuwa gari zao zinabeba miraa na muguka. Lakini mambo ya kuficha miraa na muguka, kisha baada ya pale hatujui pahali ambapo kwamba inaenda, hatutokubali. Nongelete na kuuria baria bendairie kimera kia kwina macukuru, gutiira buru ni bakwithira bagiita miti itikuni iria na kuuma ki macukuru jau. Tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools. O ringi, o mwendia o miraa na muguka no mwanka ethire nindi aina license kana baruga ya umwitikiria witithia na mbere biachara ii. Tumewaambia ya kuwa all licensing of miraa dealers, kila mmoja mwenye kufanya hii biashara atakuwa na leseni yake, ili tujue ni nani ambaye kwamba mwenye kufanya lile jambo la kuweza kuwaumiza watoto wetu. Nabo atongeria ba kuuma nteere cia Mbwa bethirite bakionanagia itumi bio kwithira bakireana na utumiri bwa miraa na muguka, aria bethirite bakiolota kinya kwinyanga kwa ana ukulukira utumiri bwa imera bii. Hatutaki muguka. Kama ni cash crop, kwani hakuna vitu vingine vya kupandwa huko mpaka kuletwe vitu vya kuleta madhara? Wapande ma apples watuletee. Tukiendelea hivi, tutapoteza vijana wetu, tutakuwa hakuna vijana shuleni, tutakuwa hatuna vijana makanisani, misikitini, hata makazini kutakuwa hakuna vijana. Cost of treatment, cost of treatment, psychiatric problems ni juu sana. The only facilities that we have in the region, cost, I mean, Port Reitz Mental Hospital. Na 70%, kama tulivyotangulia kuambia, 70% of the patients in Port Reitz are from muguka, effects of muguka. 100% of patients that we are servicing at Mewa Rehabilitation Center who are brought with muguka is psychiatric.